je objective tabuk je main tongmani chini hero, chini Bubagra Maharaj Pradyot Kishore Manikya, Manikya dynasty ni obono last piece wngwi tongkha. Jora jora uanao tamo wngsinai bwskango tabuk chini loge tongo. Bo kok sanai bini inspiration bai no nwng ang tini thansao ma phaio. Abo khub kaham kok, a thansa tamo chwng kaham khlai buchinai nango. Tai oro chini man gwnang EM rok tongo, man gwnang kwcham CM tongo, man gwnang MDC rok tongo, tai chini press media rok joto, tai bwrwini okrajwk rok, netritwo rinai rok, sikla rok, netritwo rinai rok, jotono ang kha kaham rio. Tai oro phainai tini hajar hajar borok, salnwi saltham bisingo norok oro thummani bini nischoi karon tongo. Norokni bwkhao imang tongo, norokni bwkhango muchungmani tongo, andolon bobotwi khlainai, tabuk chini netritworok bobotwi andolon khlai chwngno bengnai, biyang tei bengnai, biyang chwng soknai. Chwng tini 55, 56 bosor swkang, hai twino chwng kobor hai twi ma guri laio sara Tripura o. Waidok rok jail o hapkha, bhumi phirot rok ma khlai laikha, English medium school rok ma khulok laikha, oboni no kaisa, oboni kaisa symbol tongo tini Morpara bo chwng English medium unit number 4 khulogwi aboni no tini existence je tongmani birat kaisa oro building tini missionary rok tangwi rikha. Hajar hajar chini chwrai rok tini English kok ma sao. Chwng jokhon English kok bai lecture mario, aphuru buchinai keu kwrwi. Jokhon chwng Indira Gandhi bai kok salaio, Morarji Desai rok bai, I K Gujral Kokborok, aphuru All India ni Kokborok bai 5 minute somoi news mano. Ang aphuru chwng thangkha, Dra Babu, Semacharan Babu rok thangwi, I K Gujral, je waisa srapsa Prime Minister wngkha, abo aphuru Information Broadcasting Montri tongphuru, boni thani chwng thangwi chini Kokborok je national news o kom se kom 15 minute khaidi hinmani Indira Gandhi ni Pradhan Mantri tongphuru, aphuru no poila tabuk NC Debbarma thwiyakho, All India Radio no news reader bo aphuru news sanai, Kokborok news sanai, norok sai mano, aphuru te I K Gujral Information Broadcasting Montri wngwi chwng aphuru kwcham party TUJS khaiwi abono chwng memorandum riwi Kokborok bai 15 minute chwng news sanani chwng sujuk mano. Boni bagwi tini tabuk je chwng andolon khai phaimani hajar hajar Tiprasa rok tabuk English kok bai ma sao. I'm really, I'm proud for all of you. Ang tini bwkhao tongthokjagwi tongo je ha, our revolution, chwng je biplop khlaimani, sikha biplop, Bangla medium switch over to English medium, 1974 o Zion Hall khulokha, Darchoi khulokha, yang Pitrama khulokha, Morpara khulokha, obo tei prai 26 jagao tabuk Twidu bo tongkho, Calvary High School wngkha robo, chini Kaipeng para o, abo bo chini TTLIP school chwng khulokmani, aphuru onek oro chini Morpara wngthung, obo tei Darjeeling rok wngthung, oro chini master khlainai beton kwrwi twi master khlai onek sikla rokno sikha rikha. Abo bo chini revolution, chini biplop ni bwthai. Ang tini a kok sanani narawani bwskang mankha, ani bwkha tongthokjagwi tongkha. Tai tini taibo chwng ha kiphilnani wngthung ma khlai phaikha. NIT wngthung chwng mankha. Chwng dabi khlaio, Sixth Schedule bo chwng tini mankha. O Sixth Schedule manwi no chwng tini Khumulwngo TTAADC ni council rok wngkha. Oro office rok, administrative office rok ma wngkha. Abo chini juge juge chini okra chakra rok oro Morpara rok bo ani loge, narao ni loge chwng Khowai jail o ma thangkha, ha kiphilnani andolon rok ma khlaikha. Boni bagwi obo twi rok tabok sikla rok, norok jodi obo pok khlai, you will be fellow revolutionaries. Abo norok pok kha, norokni bwskango nwng na agok maya wngnai. You must remember the past. Therefore, you have to learn a new lesson so that you can achieve and succeed to your goal. Ongya khe chini Maharaj je tabok nwngno ano twi je tabok last fight himani, thansa himani, abo flop wngnai, failure wngnai. You must recall your past life, your parents' life. Nini buma bupha rok bwswk kosto khlaikha. You must recognize, you must acknowledge it. Nwng tini English sakha phrai phrai. Bobo, we are proud. Aboni bagwino chwng tongthokjago. Kintu nwng biyang twi o English kok ma phaikha, abo nwng yarung jodi nwng siya wngkhlai, you will be nowhere. You will be a failure person. Bwrwi wngthung, chwla wngthung. Norokni yarung biyang, norok biyangni phai. Maharaj no norok kosto rinani klainai, norokni yarung, norokni hakor boro, abo jodi norok tini siya, ai andolon khlaio, hao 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 khlaio, sari gorong khlai buma bupha rokno kosto mario, chwng drugs ma khlaio, chuak ma nungo. Sari brum chwng lamao thangkhang khlai bazar gandao chini Tiprasa rok ai klaitwi klaitwi rok himmo. Chwngno rang sano, gari bathagwi chwngno rang sano. Abo jodi wngkhlai, the vision and je unity thansani je message chini Maharaj nuna no rimani, it would be a failure. My advice as a senior borok hisabo, tabok jora chini Maharaj nwngno president ma wngnai khlai ang ma wngrakha. Thansani interest o chini juda juda ancholik rajnoitik no chwng khibai chwng thansao mai phaldi. In the interest of the thansa, chwng joto kisu sacrifice ma khlaio. What you have sacrificed? Nwng sikla bisi kwtalo, 2022 o, o bisi kwtalo nwng le tamo sacrifice khlaikha nini somajni bagwi? Ang kaisa muitu tongmani Assam Regiment khoroktham chuti, borok pension phaiwi bolongo thangwi picnic khlaikha. 10 liter drum ni arak ma tlangkha borok. Nungwi nungwi phirok phaikha wngkhlai khoroknwi kisa phekmani kom tai khoroksa wngkhlai belai ba phek wngkhlai ba gong malaikha lama o bolongo thangmani wngkhlai ba gong malaiwi o gong no se kombol hinwi thangwi romkha bebo. Akhe bini kwnwi yaro, o yar bo kombol wngya. Yakarwi di bono, bo gong se, gong se hinwi. Ehe, ani mokolo bo ang kombol hai twi nukle. Hinwi gong no thangwi romkha hinba gong bo bono yang tha phure chamani hapeng wngkhe ba huk twi ma phaio. Bolong wngkhe ba hathai rok le. Hingkhe gong bo tongthok jagwi bono romwi yasku kolok kolok bai hai mere khamle tongkhe ta bono. Ulo hingkhe bo chuak phek phano thwi rok kwlai kha khe bai sajak kha bo. Hingkhe chini khok, "O yaro, ano chubari di, ano chubari di, ang kombol hinmani, kombol wngya gong wngwi tongkha phu." Hwnkhe borok bo sao, "O yar nono bo chwng yakarwi di hinmani nwng tamo yakarwi ya?" Hwnkhe o borokni kiching borokni yar sakha, "O ta, ani pal rok, ang bo satai singno o gongno yakarwi kha, a gong ano yakarwi ya." Wngwi tongkha ble bo. Nwng je tini drugs khaio, chuak nungo, arak nungo, buma buphani makhna hotel o, nwng jodi obotwi continue khlai khlai, o bisi kwtalo 2023, chini je revolution je, chini Maharaj je netritwo riwi chwngno bengwi tlangmani, you be an obstructor. Nwng jodi tabok o bisi kwtal jora tongkho, o gong bo abo sakha, "Ang gong no yakarwi kha, gong ano yakarwi ya." Thik o chuak arak, o drugs ang yakarwi kha phano bo nwngno yakarwi ya wngnai. Boni bagwi tabok norok kaham khlai tong phuru abono yakarwi di. Ong yakhlai. Chini je tabok biplop cholemani, chini ha, chini jatini bagwi je chwng ani next generation jora ami ang tini phai nugwi tongkha. Abo Ishwarni Kaitorni kaisa hamari. Tabok bo norokni loge oro bachawi kok sai tongkha.